Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef wass wis 28 tirɣuɣa n la Ligue 1 n tmurt n Lezzayer, ara d-yuɣalen azekka n wass n lǧemɛa tameddit di temliliyin, tmenya temliliyin, ad tent-uraren merra ɣef 6, ɣef الخمسة غير ربع, surfet-iyi, deg inurar yemxalafen n tmurt, gar-asen, bien sûr, la JSK, ay yerzan ass-agi n wass n lexmis, tewweḍ ar Cclef, anda ad turar azekka nettat akked terbaɛt n Cclef. Ad d-nini kan, l'enjeu i la JSK, il n'est pas extraordinaire, l'essentiel ur tɣelli ara, u ma ttawin bac ad tawi un titre neɣ amkan lɛali ur tessaweḍ ara. Balak qabel ma yebɣa Rebbi ad d-nuɣal ɣef wayakini, ɣef mercato, ad d-nawi awal kan akka s lɛejlan. Donc, azekka timliliyin ad d-ilint akkagi, timlilit n la JSK, akka d-tettwalim dakini, ad d-tili ɣef, donc, ɣef الخمسة غير ربعة, donc 16h45, deg unnar Muḥemmed Bumẓreg, Stadium de Chlef. Donc, d yiwet n temlilit ara yesselḥu unfarag Buslimani, ad t-iɛiwen Belbacir akked Badac, le quatrième arbitre Ben Zuhra. D timlilit gar tmanya temliliyin, akka wen-id-nniɣ, ara d-yilin ilmend n wass 28 tilɣuɣa n Ligue 1. Donc, timliliyin nniḍen, l'US Souf ad terzu ɣur-s l'USM Xancla, NC Magra ad terzu ɣur-s Paradou, Ben Ɛeknun ad terzu ɣur-s Sṭif, la JS Ṣawra ad terzu ɣur-s l'USMA, Clef ad terzu ɣur-s la JSK, Lmuludya n Lezzayer akked CRB, c'est un match au sommet. Lbeyyeḍ akked l'USB, donc Biskra ara yerzun ar Lbeyyeḍ, CSC ad terzu ɣur-s l'USMA. Anti timliliyin, yeɛni, ara d-yerren lwelha? Tamezwarut d temlilit Lmuludya n Lezzayer akked CRB, axaṭer tettraǧu-tent diɣenni temlilit la finale la Coupe d'Algérie. Ah, voilà, donc, ḥlil win ara yeɣlin. Voilà. Donc, c'est une finale de coupe avant la finale de la coupe. Xas akken i CRB i yesɛan l'intérêt ad terbeḥ diɣenni, bac ad teqqim deg umkan wis sin, ideg ad s-yesmeḥ bac ad turar di la Ligue des Champions africains. Tettabaɛ-itt-id, bien sûr, CSC, ma tecceḍ kan akka ciṭuḥ, ad tɛeddi CSC, d nettat ara yuraren la Ligue des Champions. Pour le moment, tɣelb-itt sur le nombre de buts. Donc, anta deg yiwen umkan, kif kif. D'ailleurs, wen-id-nesken le classement. Akka t-id-tettwalim dakini. Lmuludya n Lezzayer deg umkan amezwaru s 61 tnuqiḍin, sin ɣer-s CRB, 49 tnuqiḍin, sin ɣer-s CSC, 49 tnuqiḍin. Tiki ttnaɣent, snat-agi ttnaɣent ɣef umkan wis sin deffir n Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà, d acu i d l'intérêt tilɣuɣa azekka, les matchs ara d-yilin, wakken d yiwen gar wid nniḍen, llan temliliyin nniḍen, surtout ayen yeɛnan la relégation. La relégation, imi tella Ben Ɛeknun, Lmuludya n Wehran akked kra n trebbuyaɛ, anta myaqrabent akk di taggara le classement, ad nɛiwed ad t-id-nwali, le classement tineggura, Muqlet dakini, l'US Souf dayen nettat ad truḥ, ad turar yid-s la JSK i temlilit taneggarut n tilɣuɣa, la 30e journée, ad terzu ar dihina la JSK. Wara yeddun yid-s, ama d Ben Ɛeknun neɣ d Lmuludya Wehran, d Lbeyyeḍ, ula d Lbeyyeḍ i lmenasi, akked l'US Biskra. Tikni myaqrabent akkit, ansi Magra cwiya nettat akked Cclef, c'est pour ça timlilit n Cclef azekka ad teṣɛeb cwiya ɣef terbaɛt n la JSK. Cclef ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Ad d-nini kan i la phase aller terbeḥ la JSK dakin sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, Cclef ad texdem lmeǧhud-is bac ad d-terr ttar. Voilà. Donc, voilà, grosso modo. Donc, les matchs iṣeɛben d wikini, d les matchs akka i wen-id-nniɣ. Donc, ad ṣeɛbent temliliyin akini. Anta timlilit nniḍen imahat, c'est le MCO diɣenni, le MCO nettat tekkat ad tsellek iman-is, mais CSC tekkat ad teṭṭef amkan wis sin i tilɣuɣa, donc ad teṣɛeb teswiɛt mliḥ. Timlilit ad d-tili gar CSC d MCO deg Qsenṭina, akken teẓram l'image i d-tefka le public n Qsenṭina, imi turar CSC akked l'USMA, d yiwet l'image ya Laṭif, d ayen i d-yewwin le huis clos généralisé ɣef snat les journées, la 28e et la 29e journée, akken qqaren di lemtel, yuḍen wezgar, qqden aɣyul. Lmeɛna-s, ixedmen tussiɣt d Qsenṭina, ad xellṣen akk wiyiḍ. Malheureusement, akka i d-décidin les responsables football algérien, est-ce que sɛan lḥeqq neɣ ur sɛan ara, ur neẓri ara. Nekni newwi-d kan, nemmekta-d kan lemtel-akini, yuḍen wezgar, qqden aɣyul. Umbeɛd ad wen-id-awiɣ taqsiṭ-agi n wezgar yuḍnen. Amek i tɛedda. Donc, ar taggara, mi ara d-fakeɣ akk ayen akini, ad wen-id-awiɣ taqsiṭ n wezgar akked weɣyul, imi ssawḍen, mbeɛd qqaren, yuḍen wezgar, qqden aɣyul. Donc, voilà, d acu, grosso modo, la 28e journée, la 29e journée diɣenni à huis clos, la 30e journée anda la JSK truḥ ar Wad Suf, dinna les supporters ur sɛan ara lḥeqq ad neqqen iman-nsen ar dihin. Wid kan les locaux dinna zemren ad walin tarbaɛt-nsen, ma d daki, ma d les supporters n la JSK ur sɛan ara lḥeqq ad neqqen iman-nsen, ad ruḥen ad walin di Wad Suf. Voilà, malheureusement, niqal nwala le dernier match ad turar la JSK dakini contre la JS Saoura, la JS Saoura i d-irebḥen la JSK s tlata yiswiyen ɣer sin i la phase aller. Est-ce que la JS Saoura tikkelt akini ad tesseɣleb la JSK? Ad nwali, ur neẓri ara tura ma ad d-yili un live ara d-texdem la communication n la JSK, neɣ ad d-iɛeddi i tiliẓri, ur neẓri ara. C'est le dernier match dakini deg unnar umenzu n novembre. Espérons ad t-nwali d'une manière ou d'une autre. De toute façon, nekkni ad d-neqqim bac ad awen-id-nawi en direct, au moins par commentaire, ad ntabaɛ d acu i lexbarat ara d-yettilin deg unnar. Voilà. Ad uɣaleɣ ɣer teqsiṭ-nni, yuḍen wezgar, qqden aɣyul. Nnan-ak yiwen ubrid, azgar yewweḍ-d ar lkuri, yeɛya akkit, ass kamel d lxedma. Lmuhim, yuxem, yeɛya, yettnazaɛ akkit, yettuxam. Dɣa aɣyul yenna-yas i uzgar, yenna-yas: "D acu i k-yuɣen ay ameddakel-iw?" Yenna-yas: "Ɛyiɣ." Yenna-yas: "Bnadem ur yeǧǧi walu deg-i. Akrez sya uɣal sya dihin, muh, uɣal akka, uɣal akka. Yenna-yas nutni wid ikerzen yes-i steɛfayen, yenna-yas nekk ulac akk asteɛfu. Yenna-yas lḥaṣun aql-i ɛyiɣ, wwiɣ, ur d-igri walu deg-i. Yenna-yas err iman-ik thelkeḍ, ṭṭes-as, azekka mi ara d-ruḥen ad k-awin, err iman-ik thelkeḍ. Yenna-yas akkagi zemreɣ ad tt-xedmeɣ. Yenna-yas bien sûr, ḥrec ɣef yiman-ik. Dɣa yenna-yas ad tt-xedmeɣ. Azekka-nni, azger-nni iḍles, yeṭṭes-as, yugad ad yekker, kkaten-t ad yekker, jebden-t-id s ṭṭas, walu, rien, yugi ad iḥerrek, yettnazaɛ, yesmurhuc, yettuxam, walu, yugi ad yekker. Ɛewqen amek ara xedmen, ilaq ad kemmlen akraz, amek ara xedmen, xeẓren, xeẓren, nnan-as, aya nawi aɣyul, ay. Wwin aɣyul. Kerzen s uɣyul armi d tameddit. Imi d-yewweḍ uɣyul, yeɛya. Yenna-yas, d acu i yi-yewwin ad ṭṭfeɣ imi-w? D acu i yi-yewwin amer ṭṭfeɣ imi-w? Yaxir, ruḥeɣ nniɣ-as i uzger, err iman-ik thelkeḍ, atan d nekk i ixellṣen deg umkan-is. Dɣa ixẓer, ixẓer amek ara isellek iman-is, dɣa yenna-yas uzger-nni, amek ihi, ça va keččini ass-akini? Ah, yenna-yas, ça va. Yenna-yas, ur k-wwin ara keččini, wwin-iyi nekkini. Yenna-yas, ɛla kulli ḥal xedmeɣ ayen zemreɣ xedmeɣ-t, nekrez, nuqem, y a pas de problème. Yenna-yas, d acu kan, sliɣ-as i bab, i upatron, as-yeqqar, cuf, ma ikemmel akkin uzger-inna, ad yili yehlek, yehlek mliḥ. Axir ad t-nezlu uqbel ad aɣ-yemmurḍes. Yenna-yas, alors, ḥader iman-ik. Atan nekk nniɣ-ak-in, akka i s-sliɣ, yenna-yas. Dɣa yenna-yas uzger-nni, yenna-yas, yerbeḥ, azekka ihi ad uɣaleɣ ɣer lxedma-w axir, u ad uqmeɣ akkagi. Bon, voilà, d taqsiṭ amek ticki ara yessekcam iman-is i yiwen deg wayen ur t-yeɛnan ara. Voilà d acu i tt-id-tewwi, d acu aɣyul yeḥrec yufi amek ara isellek iman-is di taggara. Yuɣal uzger ar lxedma-s, netta yuɣal ar usreɛreɛ-ines. S waki kan i s ara fakeɣ ass-akini, leqdic n wass-akini, wen-iniɣ surfut-iyi, ussan-agi iɛeddan ɛyiɣ, mazal-iyi ar tura, je suis un peu fatigué. Donc, ur zmireɣ ad d-xedmeɣ direct, fecleɣ cwiya. Ncallah, kan akka d tallit, s lɛejlan ad tɛeddi, gar-aneɣ kra n wussan. Ncallah ad d-nuɣal avec toutes nos forces. Ad wen-id-nettawi akkit leqdicat i nettawi sya u sya. Ad wen-iniɣ diɣen i lɛid i d-itteddun, lɛid amerbuḥ, ma yella ur d-nexdim ara direct-nneɣ, ad wen-iniɣ mebruk lɛid-nwen à l'avance. D'ailleurs, ma yeqqel-aɣ-id cwiya lfurṣa, ad nerzu akkit leryaf, akkit Lwad Ɛisi, akkit ad nwali ar wanda yewweḍ, ayen at ixerfan n lɛid, ar wanda i wwḍen, ma yella ɣlayit dagi ɣur-neɣ am anda nniḍen, neɣ xaṭi. Ad wen-id-nawi reportage ɣef wayakini, imi ad tebɣum ad d-taɣem, ma nufa-d prix d lɛali-ten dagini, pourquoi pas. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.